pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Maray na hapon sa imo, partner. Maray na hapon, partner. Maray na hapon sa gabos sa mga parantabay. Lunes na naman. Yes, Lunes and 9 days na lang before Christmas. Ay, nako. Ready na ba ang lahat? Ready na ba ang inyong mga pang regalo? Ready na para sa kaliwa kanan na Christmas party? Yun, oo naman ano. And ang iba ba, ready na din ba, partner, sa sa paghampang sa inyong mga inaanak? Ay, Diba? ready nang magtalikod. Grabe man yun. So mga, yung mga partner, so mga obligasyon, Yes, ano? pero 'di ba, sabi kang iba, partner, bako man regalo lang ang pagrumdum sa panahon kang Christmas. Yes, bako man Baka sana po. ma-pressure sa mga ninang-ninong. Bako man po talaga sanang regalo ang nagsisimbolo na ikasaro kang ninong o sarong ninang kan mga aki. Ano? Tama. Any kind or any form Yes. kan regalo pwede po mga tugon. Kahit prayers or bation mo man lamang siya, di ba? Merry Christmas, Yes. inaanak, ara mo nantig. Sa panahon ngunyan, Okay. ang mga kawatan, nararaot man sana. Kaya mas magayon uning nga nantig dangugon mo, hali sa imong ninong or sa imong nina. Opo. Piece of advice. So, advice. Diba? Yes, oo. Sabi nga, di matatawadan, partner, ang Correct. abiso kong iba, di ba? Ara mo minsan, sa mga kaakian partner, nagtatatak yan. Lalong-lalo na kung bihira mangyari sa mga aki na may makauron. Tama, oo. No? And bigahanap din the partner. So, sarong tawo o nagkapirang tawo na mafe-feel ninda na nagmamakulog sa inda. Yes, ano? Speaking of pagmakulog, ano? Ngunyan na aldaw. O kasuhapon, partner, ana pagmakulog kan mga albayanos, Ligas Peños, sin mga Bicolanos, Kapo Bicolanos, pinaabot na duman sa mga katugangan niya to sa Catanduanes. Yes, no? oo, tama ka dyan, partner. Kahapon, alas 7, nagbiyahe na sina VP Henry, si Kuya Jimmy na salita, and si Kuya Boy, si Shara, si Ate Marian, Oo. para ihatod po itong mga natipunta digdi sa Yes. DCGB na donasyon para dyan, partner, sa mga residentes na naafektaran kang bagyong Pipito. Yes, ano? Salamaton po, sabi digdi sa caption, DCGB AM Operation Daramayan 2024 is on its way, no? To Catanduanes to deliver assistance to Katandunganons affected by Super Typhoon Pipito. Yan, a huge thanks to all our generous, monetary, and in-kind donors. Your unwavering support makes this mission possible. Yes. Diba? Okay. So, salamaton po sa gabos na mga nagtaong tabang, sa mga donors, and sa mga nangadji, no? Na maging maibalik sa dati ang kamugtakan kan mga tugang nyato dyan sa Catanduanes, most especially duman sa Tubli parish, partner, no, tapapasiring bagay ni duman. Yes. And sari-saring mga daradara na, no? And Kanya-kanya. mayor baga partner na bit-bit ngo yan duman kang DCGB iyo, so mga materyales, partner, na pwedeng magamit sa pagpakonstruhir kang harong na Yes. iyo nadanyaran kimarhay dahilan sa bagyo. Mga 2x2 and igwa man po ning mga goods, ano? Kinonvert sa mga goods. Actually, nagkurulog sulikod
likod ko kan Sabado. Kakapatos kaning mga goods na ini pero maugmahon Oo. magianon sa pangmati po mga Yes. tugang yaraon duman sa mga utensils, kitchen utensils, Wow. baso, So pako, 'di ba? Igwa yes, pa. pagpuon partner sa kitchen utensils, so pun sa baso, kutsara, tinidor, plato, Plato. mangko, termo, kaldero, igwa po duman. Ha? Tapos igwa pa ning mga goods, mga bado, etc. etc. Sabayan pa kan mga groceries, Tama. grocery Yes. items. Aram mo maski ano yan, nagkulog sa likod ko duko-duko, kakapatos-patos. Nagpahilot ka na lang. Maugmahon. Di ba ako nagpahilot? Baka may malibreng hilot. Maugmahon sa pangmati, partner. Ano? Opo. Kaya sa mga tugang niya to, na nagtatabang, padagos na nagtatabang, and sa mga matarabang pa, day po ka mo apod kay ni day magraot ang buot or day ma-disappoint. Minsan may mga istorya akong nagkakadarangog na ay mga kanuso niya magparatabang-tabang dahil niya nagbabalik sa satuya ngayon tinabangan mo ngayon tapos pag ika na ngayon nangangaipo Waraan na. dahil na ngayon nakakaromdom. Warang balik kung baga. Oo. Minsan may mga araw kaya na unfortunately may mga istoryang araw kaya and makamuro mo doon na pag-isip-isipon na sa mga nagtatabang so iba naghahagad ning balik. Palit. Although tao man talaga minsan arog talaga kaya ng tao but Yes. siguro ko sabi nga ni supig sa sabing taos puso na pagtabang ito garo sumao ko danta. Yes, No? also di kita nagahalat ning balik pa. Sabi nga ni pag nagtao kita or tinautan na, lingawan ta na Yes. kasi tinautan na, Oo. di ba? Nakatabang na kita. Oo, iyan tabang And saro sa mga example baga kaiyan digdi sa tuya sa Pilipinas, every now and then nagtatabang talaga kita. Every now and then may nangangaipuhan ning tabang. Tama. So siguro ko aliun ta sa Yung mindset. Aliun ta sa mindset na once na nagtabang kita, sa maabot na pagkakataon na kita mo na mga ipuhanan ng tabang, dapat tabangan man kita. Oo, yaong Diba? kaya partner so kumbaga Dapat- so pagtubod kang sarong tawo na utang na loob, di ba? Dapat siguro ko aliun ta yan na kumbaga kung ano ang ginibot sa ibang tao, ma-reciprocate man yan. Sabi nga ni baga, ang plano kan mahal na Diyos, mas magayon, mas swak kaysa sa plano kan mga tao. Tama. So, kung minsan madidisappoint kita kasi minsan sa mga amigo matabang kita, ito ngayon sa amigo ko tinabangan ko ngayon. Ang unyang niya ako nangangaipuhan, dahil lamang ngayon lamang masking edit ngayang tabang dahil ko lamang ngayon na namatian. Ano nga so apo duman partner na kapag nagtabang ka na may balik yung anong Karma. bako karma. Good karma. Good karma. Okay, baka uto karma eh. Basta Karen. nalingawan So ko halimbawa lang. pag nagtabang ka, Oo. tapos Tinamo ka. tinamo. Yes. Yun na namo. No? Naalion po yan. Oo. Sa satuya na pag-iisip, sa satuya na ugali, kita baga minsan talaga mga tao man kaya baga Tama. kita Opo. nagtatamo talaga man minsan sa sobrang kulog man kan buot Yes. na syempre pagka when you're down and troubled and you need a helping hand. Lyrics yan. Kinanta mo na sa when you're nakota down and troubled and you need a helping hand. Minsan, pag di kitang nabibirikan, nagkukulog talaga ang buota. Kasi yaon naman sa pag-iisip na sa mga tinabangan ko. Oo. Sa mga panahon na tigrumdum ko kang panahon na nadipisilan sinda yaon ako pero ngunyan na ako naman wala na. Yan. Okay. Siguro ko yan ang siguro matanggap ta. No, once na nagtatabang po kita. Anyway, sa gabos po na nagtatabang, matabang, sa daing sawa na nagtatabang, i-widen tagaro ang isip ta, not to ask something in return. Yes, oo. And kasi actually ngunyan partner, iyo sa tuya ang bagay, Advent season, madali ng Christmas, sharing, iyo talaga. ang Sharing tigaan is sa tuya. caring. Oo. 'Di ba? Sharing is caring. Ang paghiras na may pagmakulog. Na daay nagaanap ki pabalik. Tama. Oo. Di nagaagad ki balik, no. Although di pisil gibuhon, no, kasi di kita maging ipokrito, no? Let us be just honest. Maging honesto lang kita. Every time na nagtatabang kita, minsan day nawawala sa isip ta partner na
matabang nga kita ngani natabangan man kita pag kita na nga ipuhanan ning tabang. Duman ka nagkakaigwa ning regret. Oo. Duman mo partner maiisipan, madi-disappoint ka once na dai sa imong tuminabang kapag ika nang nangaipo. No? Iyo, makulog na subuot mo. Ano ang nangyayari sa satuya? Nagkukulog ang buot, nakakataram kita ning maraot, nadi-disappoint, nai-stress, nadi-depress, gabos na negatibo na pwede tang maisipan na mangyari sa tuya, nangyayari sa satuya. That is just because we expect, nag-expect kita na may matabang man sa sato. Kasi kita tuminabang kita. Yes, oo. Sa kaka-expect na partner, yaon na din dyan nagbubutuan na sa pagkakataon na kapag wala mang kinangyari, warang balik, grabe sa disappointment na mangyayari. Dagit O ka na mamamatean ta, dagit na Dagit kita. ka na sa mundo. Yes. Oh, instead na magtabang ka, halimbawa may na disgrasya or may na anuhan kan bagyo. Maray man ngayon dan sa inda. Minsan di yung minatararam na, kang inat ngayon, ako nagtatabang dahil lamang ngayon sa kuya, nakabalik ngayon, mga tabang-tabang ngayon, maray man lugod ngayon, lugod sa inda. Oo. Lalo kita pong nagkakasala. Yes, oo. Diba? And, kung mamamalisyan mo talaga, kapag habit mo na magtabang, ang buhay may sorpresa sa imo pabalik. Yes, oo. Bako man sa panahon na gusto mo mangyari. Correct. Alagad, maabot ang panahon. Sabi nga, dapat maghalat lang. Right place Oh, yes. and the right time. Yan ang pinaka matibayon ang Diyos. Sa tamang panahon at tamang pagkakataon. O kasi partner sa kakaano ta ito apo naman so kakaano ta expect ta and gusto ta mangyari arog na kaini right now or sa aga or sa panahon na gusto ta minsan nasa sala lugod kita. Correct. Oo. And sa partner kan mga natabangan. No, sa partner kan mga natabangan. Kapag may pagkakataon man na kaya taman tumabang, natatadai. Oo. Yes. Diba? Di kita maging matuod. Oo. Nakita na sa napirmi ang pigtatabangan. Oo. Baka natuod na kita, puro lang kita pakabig. Oo. Di na kita tataong magheras. Oo. Diba? Naramdaman ko lamang so sinabi kan sarong padi sa sarong sermon partner. Ano da? Debate. Okay. Nadadagit na si pader kan debate kan aki sa ina, Okay. sa ama, o Oo. aki sa saya mga magurang. Dahil Ano man dapat pagdebatihan kung dapat bang tumabangan aki sa iyang mga magurang pagkaso aki iguana. Nakatapos na ngayon sa pagklase. May ano na, oo. Dahil Ano man sabi? dapat yan pagdebatihan. Natada. Dahil man dapat pagdebatihan ta. Ano da yan partner? Nalingaw ko sige daw tabi ko makatabang sa tuya ngayon na pagkahapon. Nasa kasuratan da yan na alat da tagaro sinave ko ito digdi sa kuya na notes eh. Sige. Nasa Baka kasuratan mahanap mo nasa yan. kasuratan ta da yan na kung sisay an igwa siya an matao. Okay. Kung sisay an wara siya man an tatawanan. It doesn't matter or it doesn't mean na kapag ika nagtabang gabos na sa imo, itatao mo na gabos. Dapat magtada ka. Oo, not every time. No? Not every time. O, bako gabos. Kumbaga, kung sisay anwara, siya ang tatabangan. Kung sisay igwa siya ang matabang. And when it comes the time na dating wara, igwa naman ngunyan, dapat tumabang man. Okay. Bako na nasanay na sa nakita kaya nakita ang pirming bigba para tarabangan. Kita na sa pirming natatawanan. Yes. Even kita, day nakakatao. Paano kita tawanan kimaray na buhay? Isipon ta. Imagine ta. Kung pirmi kitang kasabay sa mga ayuda. Arog. Pirmi kitang kasabay sa mga pigtatabangan. No? Ayahay bagaan buhay. Pag pirmi na ayudahan. Pirmi kita natatawanan. Oo. Pero dahil mo kung sisay ang pirmi pigpipili na pigaayudahan. So mga WWW.
Poorest mga, of the poor. Oo, so mga salat, mga pobre, mga napapagalan sa buhay. Mhm. No? 10 years ka nang napapagalan sa buhay, 10 years ka nang nakakakuaning tabang. Mhm. Grabe naman. Mm. Ano ding pagbabago Dai sa ka buhay mo? maisip ka daw permi kita ang natatabangan. Mhm. Mo rin daw magabot sa punto na kita man ang pwedeng tumabang kasi dahil Oo. kitang planong tumabang kaya dahil kita pigtatawanan kay pagkakataon na makatabang. Mhm. Gusto sabihin dahil kita pigtatawanan na pagkakataon na gumian ang buhay na one day kita man ang tumabang kasi wala kang plano. Oh, wala kang espresso sa buhay. Di ka Oo. man naghihiro, di ba? Tsaka kumbaga ang Diyos talaga tatao. Mhm. Kung ikatatawanan ka ng blessings, tapos aram kan Diyos na sasadirihon mo man sana, mapagalon niyan makaabot sa imo. Mhm. Tama. Or kung makaabot man, madalion maubos. Oo. Garo Pero nil- kung may plano nilayap lang. ka, na once ngaya ako nagkaigwa ngaya ning pagkakataon or guts na magtabang, tatabangan ko ngayaan sa tuwi ang pag-iriba. Mhm. There are some cases na talagang ang blessing nagbubulos. Tama. Oo. That is because aram kan Diyos na ini, Matinabang. pag ini, natawan na ning blessing, ang blessing bako lang para sa iya. Iwawaras niya yan sa mga nangangaipo. Yes, oo. O, magiging siyang instrumento kan pagtabang. Tama, oo. Pero kung ikapermi ka na sa natabi ipigtatabangan, we have to think twice, thrice, or pirapang beses kitang mag-isip, nata daw taday kami nag-uusad. Oh, kasi baka di ka din talaga naghihiro. So kay puhanan mo din gumibo ning ibang paagi para bako lang pirmi ika ang tatabangan, and of course matawan man ning pagkakataon sa iba na matabangan. Yes, Makareceive kang ayuda. Mabago ang sa tong mindsetting, baguhon Opo. tang sa tong mindsetting, baguhon taan sa tuyang puso. Mm-mm. And siguro haliunta din ito partner na pag-iisip na ay may maabot man sa ng ayuda. So baga permi kang may pigi-expect. Inarasa na sana naman pirmi sa ayuda. Okay. Bakong nagkawarara, nakibudget. May nag-iriwal na baga May pag-abot nag-iriwal na. sa ayuda arog kang akap. Hi. Wala nang kayakap, wala pang akap. Ayo po. Merry Christmas po. Yes. Again, sa mga nagtabang na madagos po ang pagtabang niya to sa Katanduanes, sa mga donors, salamaton pong marhay Tama. sa Indogabos Diyos ang magbalos. And sana mas lalo pa kamong tawanan ning blessing. Tangani na mas dakol pa po ang sa indong matabangan. Yes, tama ka dyan partner. And kasunod ka yan, sabi nga ni Oni na nag-distribuer na kang ayuda para sa mga taga Katanduanes. Sa masunod naman yatang simana partner, ongo niya na simana, doble naman ang espertos ng DCGB para duman sa wish ko, regalo mo. Para naman sa mga aki. Sa mga kaakian naman kita matabang. Ano? Mailing ang mga ngirit ka na aki. Very genuine. Parang aki guminulok, genuine yan. And once na nailing mo na katumbok sa imo sa ulo kan aki, ibang klaseng kaugmahan ng Tama. pamati. Yes, oo. Ibang Okay. klaseng ka. Bako peke. No? Dahil pa ba ako nailing na aki na peke magulok? Iyo. Karing, dahil pa man. Ano? Pirit. Oo. Okay. Igwa ko nailing na aki na nagpupugulan ng sa iyang ulok. Pero so, pipirito niyang mag-ulok, maski naman siya naging ulok, tipit, day pa. Daiye. Day pa. Kasi kung habunin da, habo talaga ba ganin. Oo. So, genuine and ulok kan sa Yes, aki. So, ngunyan na Pasko, paulokon ta, paugmahon ta sa tuya ng mga kaakian, may kinaaraman po sa Paskong Daramayan ang wish ko, Regalo mo. Para sa mga gustong magtao, no? Bukas pa sa tuya Tama. na Opo. linya, ano? GCash number 0995-984-5151. Ano, kay Sir Jose Locsin Jr. po yan. Bako po kay Kuya A or kay Ate Jen. Ano? And kapag ganyan, 500 pesos kada sarong aki. Yes. Okay. So, sa giraray po niya itong tawanan ng pag-asa, kaugmahan ng mga kaakian sa paagi po kaning wish ko, regalo mo. Okay, sige. Hello muna partner kay Melba Lagilias. Marina hapon da sa tong duwa and sa gabos na staff kang DCGB nakaantabay da sina sa Bangkerohan Refilling Station. Uy, salamaton po. Wow.
sa Thank mga you po ha. nag-arang Ate B. Rodriguez sa Flora, welcome back. Ayun, thank you so much po Ate B. And si Kuya Nems Flora, yao naman. Salamat Thank Kuya you so Nems, much. Kuya Pasalubong Nems. Ate B. Ate B, sa sabi ko kato, size 6. Size. Pero ako nagkaraw man sa ako, Igwa tinutuhanan ka ni naman Ma'am ang B. Tinutuhanan ni Ma'am B. size 6 man ang Secret. Thank you po ha. Salamat tabi Kuya Nemi and, Ate B. Ate B. Merry Christmas. From Hong Kong with love. Yes. Oh. Okay, si Gerald Aranya, good PM Kuya A and Ate Jen. Nag-iriwal na baga po at anini, duminakulon po sa ugakon. Tsaka mataramang iba, da imanda tigdaram na sa indahali, pero may iling na may pangaran. Ayun. So, napaulok da siya partner sa tuyang tema. Ayun. Sige, Marian, para mas umaki ka pa, mag-ulok ka lang. Laughter is the best medicine. Tama, okay. Igwadig di partner na naghaganing regalo o si 6328. Mamamas ko po ako, regalo ko hali sa imo o kay Kuya A. Sa imo nag-text, kaya ikaw ang bahala kaya. Di, magkipangaran eh. O, diba? Digta si ate dyan, tawara mong pangaran. Anyway, arani na po ang selebrasyon. Actually, nagse-celebrar na talaga kita. Pero ang pinag-aasahan ta sa maabot na simana, no, puon na nga ni isa. Nagpo na baga sa simbang gabi. Oo. So, ami sa Di Aguinaldo, mi sa Di Gallo. And puon ngo niya na simana hanggang sa 25 or ang iba nga ni minsan naglalapwas. Magkakaigwa kaning mga gathering. Yes. Family reunion, Christmas parties, Christmas party, tapos another Christmas party. Doroble. Christmas party kan sa opisina, Okay. Christmas party kan pamilya, Christmas party kan mga senior citizen, Christmas party sa eskwelahan, Yes. Christmas party kan mga mag-aramigo, mag-aramiga, Christmas party kan kabatch nindo kan high school, gara mga reunion. So gustong sabihon, sa panahon ngunyan po, mabahaan regalo. Pagkatapos magbahaan regalo, mabaha man ang Pagkakan. Sabi nga ni, ini sumagayo na pagkakataon na nagbabaha. Baha ki regalo, ba ki pagkakan. Bako tubig. Dahil Diba? man lamang magbaha ki tubig. Opo. Ano? So this season, Christmas season, Yuletide season, tapos lechon season. Oh. Lechon season. And handaan season. Minsan, sa tahaw kan kaugmahan partner kan Pasko, bagong taon, harandaan, may mga pagkakataon na nabibigla kita. No? Natauman. Ang iba minsan di dara sa ospital. Iyo man ang gano'n. Ang minsan, ang iba di dara na pibawi aning buhay. Nasobrahan sa ano? Nasobrahan sa pagkaon. Yes. O kaya sa iba, naputukan. Di ba? So, ngunyan, tawanan taning mga tips sa tuya ng mga kapamilya na ma-celebrate or mag-celebrar kan Pasko, New Year, Noche Buena, Medianoche, Christmas party, Okay. reunion, na maugma and healthy. Maugma at healthy pa. Yes. Di ba? Dahil kita mag-abot sa punto na hinaray blood kita. Alat mo nang idarado ang yan ako sa AR. Nagkulog blood ngayon payuko, nagkulog ngayon luong ko. Dahil taaram palan, nasobran pa lang kita kan kaon. No? Dahil ngunyan pong panahon na ini, Desyembre na, nagpupuo na po halos oral daw ang mga Christmas party, gathering, and for sure, mapapadakol po ang sa tuya na pagkaon. Ano? Mapapadakol ang mga nag-iinom. Okay. Pag may kaunan, may irinuman. Okay. No? Dahil dyan, dakol man po ang napapaduman sa hospital, dahil po sa dain na nagkakontrol ang pagkaon kan mga matataba, maamis, asin mga maaskad na mga pagkaon. Ano? Dahil man da po mga tugang pigbabawalan na magkaon ng makolesterol, maamis na pagkaon, asin mag-inom kialak. Dahil dasa na po mga katugang sobra, no?
sabi kan doktor, dapat Tama pirming lang. in moderation. Yes. No? So, yung baga sinasabi permi ni Doc Chris Gianan. Eat moderately, drink moderately. Ang iba man na problema na lugod pagbalik niya sa opisina by January, may nadakulaon ng waistline. Di ba? Di na nagkarash siya subado. Oo. Dahil mabakal na naman kibado. Minsan sapatos nagbabakal na kisapatos na pati subitis nagmanas. Grabe naman yun. So sa tuyang pagbabalik po mga tugang, tatawanan mi kamo ning tips. Tangani na day po kita makasobra, day masobrahan ang sa tuya na intake kaning mga makolesterol na pagkaon, matamis, asin mga maaskad. Opo. No? Sabi nga, partner, ano man na sobra? Maraot. Opo. Mabalik po kita oras alas 2:32. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag Bear Brand araw-araw. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nong Meat Shop na kita. Nong Meat Shop. Punta na kay Nong Meat Shop. Siguradong panalo ka dito. Marami kang pagpipilian. At siguradong wala kang pagsisisihan. Mura at garantisado. Dito mo lang matatagpuan. San ka pa? Dito ka na. Kay Nong Meat Shop. Marami kang choices. Available ang manok, longganisa, skinless at iba pa. Dito mo rin matatagpuan ang tosino galing Pampanga, siomai, ham at iba pa. Nong Meat Shop. Nong Meat Shop is located at Market Side, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong na kita. Nakabarato ka na, makita ka pa. Ini si Mayor Alan Arandia kan piudaran maut magpaabot nin maugmang Pasko asin muuswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Canyaveral Arandia na maging angat kita sa ngaran ng pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agom Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa gabon. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Happy Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita.
smile always. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag Bear Brand araw-araw. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Balik po kita mga tugang sa satuyang pag-uurulay-ulayan. Paano tabi kita makaligtas sa mga pagkakataon na bako umaugma sa taho kan kaugmahan. Yun na nga ni partner, may mga nagkaka-hospital baga. Oo, tama. May mga nagkukulog ang loong, naha-high blood, kakakaon kan makolesterol, maamis, maaskad. So usual na mga pinagbabawal, no? Pero sabi nga kan doktor, wala man daki bawal, basta bako lang po dakol. Yes, Anda ang bawal, pag Sobra-sobra dakol, na. sobra. Okay. Pero pag tama sana, tama man. Mm. Okay, so dakulon partner ki mga pwedeng ibuhon. Opo. Pwede tang maging paagi para maging maugma as in healthy ang Pasko ta. Ang number one palan partner, ironic na marahay. Kung mapasiring ka po sa party, dahil ka magpasiring sa parting gutom. Nataman. Dapat dapalan. Basog ka na, Kuya Nems. Kaya sa petsa 21, bago po kita magpasiriring sa party, magkaraon na kita. Iyo. Kasi bako man on time talaga ang karakanan kasi may program pa. May urugmahan. Sabi ni para da po masiguro na dae ka po mag-overeat, overheat, ma-overeat sa Christmas party nindo. Siguraduhin mo da po na basog ka mapasiring sa Christmas party. Tangani na pag abot mo duman, dahil po mapadakulan sa imong pagkaon sa mga matataba and mga makokolesterol na pagkaon. Na for sure, ang mga handa, matataba, makokolesterol. Yes. Oo. So, kapag basog ka na, mas malilimitaran mo partner sa mga ititake mong food. Po, yes. Okay. Basog ka na eh. Oo. Kaso kita, problema kita sa Pilipino, ang pigigibot iko atang advantage ito gabos. Yes. Dahil ngaya ako makaon kisarong aldaw, tas sa agang ngaya babakbakan ko ngaya so handa. Tapos may plastic pa. May pang-sharon kunita pa. Iyo, diba? pero advisable din ba sa iba kasi partner nagiinom mo na ng tubig bago magkakan para basog na daasinda? Problema ko yan sa aki ko. Nata. Anaki ko bago magkaon, inom na siya. mainom na sarong basong tubig. Oh, so basog na. Basog na. Kaya pag abot ka, nagkakaon na siya, dito na sana nakakaon niya. Okay. Kung okay ito sa nagre-reduce. Ito, pareho na kami kilawas. Payatutot. Yes. Kasi baga parang pwede siyang maging stable partner sa tulakta, lalo na kung acidic kita. So, sabi ka diba, mag-inom tabi ng tubig before magkaon. Sabi mo nga ni baga partner, magiging stable if in case na acidic ka, mas madaling matunaw ang pagkaon, no? Tama. So, pwede man po yan nagibuhon, ano? Yes. Pero I don't think so itong maduman sa Christmas parting basog. Gigibuhon ta. Challenge. Challenge ta yan sa mga tugang niya to na mga Christmas party. Maduman kang basog, o madalagang ka sa ospital sa oras. Yes, pasiguro na din kita. Basog na. Okay. Basog na. Tangani na dahil na kita makadakol.
makadakol kay pagkaon, no? Opo. And Pagyaon na talagang talo na nakataning mo pa so pareho man kamong dakol magkaon. magkinakan. Sigurado na yan. Day din Madadamay pala ka. partner, kasi usually kapag dakulong kaya kitang nahihiling na pagkakan, gusto tatanaan gabos. Correct. That's why may pagkakataon na parang nagmamadali na kita. Yes, Diba? totoo yan. Didimul sa nan pagkaon. Day nating Dahil sarapa. napig sarapa. Oo. So, day dapat po kita magmadali. Sabi nga, take your time na lalo na ngunyan, kung may dakulo na pagkakan, malalasahan tamanda yan, partner. Maski luway-luway sana, di ba? Ang iba day na sarong kagat, sarong kagat, alon. Guro day may enjoy kapag Pati ang metabolism medyo madidipisilan kayan partner sa pagtunaw. Yes, kan oo. na mga pagkaon ta. Oh, sunod-sunod ang ungit mo. Paano na, hindi mo na Oo. nagkasarap pa. So, mas maray na i-enjoy ta po ang kada ungit, kada kagat, para mas manamitan tang maray and maproseso kang isip ta. So, pigkakakanta. Yes. Ano da palan ang makaskas na pagkaon, nagpapahaloy da para mairehistro sa imong lawas na basog ka na. Pag makaskason sa kaon mo, di mo pa man nasasabing basog ka na. Okay. No? Pag di mo naman dayan pig kagat ning maray, ang pagkaon da napapagalan man ng sa tuwi na tulak na tunawon yan. Segunda sa pag-adult partner, nag-abot na 20 minutos. No, 20 minutes ang kinakaipuhanan na oras para may rehistro sa utak na panuunan sa imong tulak. Tinay man baga nailang ang tulak ta? Nafe-feel ta lang. Napamatian ta lang yan. 20 minutes pala yan. Kaya kung makaskas ka magkaon, baka iluwa mo man sana yan sa kabasugan mo, masobra ha, masabi ang utak mo, tama na. Pero 20 minutes since na bago nagproseso sa utak mo na basog ka na, after 20 minutes, pero sa laog ki 20 minutos, takulon ka pang nakaon. No? Okay. So, yun. Baka masayang lang iluwa mo man lang. Oo, sayang man sana, no? So, luway-luway, inamnamon. Namnamon ang pagkaon, ano? Yes. Opo. Pag ninamnam ta siguro, partner, as ito yung pagkakan, mas in-enjoy ta, mas mamomonitor ta, so wait ta. Correct. Kung, kamusta na, magabat ka na. Watch your weight. Diba? Diba? Ang susi da po o ang sekreto o ang kapag conscious ka sa imong gabat, sa imong timbang, magayon da kung ang pagkaon na high in protein ang sa imong kakaunon. Opo. Okay. Manok, ang numero unong handa na pwede sa imo. Manok. Yun. No? Usually, ang iba, tigahali ang kulit para bawas oil. Ang problema kaya, ang manok, kitsabayan di dakulo na maluto. Kaya iyo man giraray, minatabaon man. Lalo giraray. na magabat na baga ang manok, partner. No? No. Okay. So, ayun. So, pagkaon da ang fiber content, dako lang fiber content, pwede. Kung conscious ka sa imong weight and sa imong figure, ay ngaya, bayasan nga, ma-jogging na sana ngaya. Sabay ko na sana naman ngaya ini sa kuya na New Year resolution. New Year's resolution. Oh. Galing mo na baga So, yan. ayun. Every year, pare-pareho ang New Year's resolution mo. Daing pagbabago, di ba? And sa pang susi, sabi nga, it's all in the plate. Nasa plato. Nasa plato po ang susi para da mapadakol ang satuyang pagkakan and makakuasa na kita kang salit na Anong susi yan, partner? Na sabi mong nasa plato, may platong di susi. wara man. Wala. Sadit lang dapat na plato. Pag maparty kita sa dit na plato. Oh, bako minsan kasi nasa isip ta din na kapag dakulong handa. Sa mga catering kaya, nakakulakot mo ng mga plato nindo tabi. Yung baga sumala bandihado. Oo. Usto subilog na lechon manok. So, it's all in the plate. Opo. Kung So, gusto tada ki minimum na pagkaon, minimal ang satuya na makakaon. sadit So, sa lang. diyot sa ng plato. Oo. Kaya buon sa aga, pag Sadit lang. nag-Christmas party na po kamo, agadan mo duman so catering, may sadit ka mo digding plato. Nagda-diet nanti. At baka mapanok ko na naman ngayon ini. Oo. Pag arog da partner kayo ang negang paagi ta, makaiwasan ta so pagkakaning sobra-sobra. And mas malalasahan ta ki marhay sa mga pagkakan, pero moderate lang. Yes.
date sana. Yes. So instead na duwang apod gini, duwang urnada, saro sana. Opo. Okay? And then mag-iwas po sa mga pagkaon na high in cholesterol, so mga haralangkaw na cholesterol. But take note, duwang klase kaya bagang cholesterol, good and bad cholesterol. We are talking about bad cholesterol, usually da po mga tugang sa mga handaan, lechon, hamon, dahil na po pinagbabawal ang pagkaon na yan, pero dapat natabi luway-luway sa na. Dit sa natabi. Sa lechon, takay rakman kan mga lechon. So mga duwa sa dadaang gupad, Okay. kasing dakula sa dadakang posporo, tama na yan. Kaya na. Okay. So, ang iba da kaya tabi mga tugang, natatakam, minsan, ako may midbid. Ang lechon niya, sarong plato man. Talaga? Anapon mo yan sa Christmas party kung sisay. Aram ko na kung season. Lalo na sa kulit baga, di ba? Naku, Ay, naman, naku. grabe. Pero iwang good cholesterol, Opa. na makakaon, makukuha sa mga sira. So, isabay tayo yan. Yan tabi ang data pag-iwasan, which is good cholesterol. Pero sa bad cholesterol, date lang. No? Okay. Then, mag-iwas man kita partner sa mga inumo na pwedeng makabuyong. Correct. Nata, pirmi kaya da partner na mauli kita minsan, natatada kay tatabuyong na. So, pwede man kita uminom, pero dapat aram mo ang limitasyon. Drink moderately. Yes. But darong ano lang. if you're going to drive, going home, ma-drive ka, ma-motor ka, Opo. ma-kotse ka, ma-drive ka kan sa imong bihikulo, pigmamaneho, day ka na sana. We suggest, we highly discourage po na mainom tapos ma-drive. Makisakay na lang. di ba? Magkisakay ka na sana. Or dakulon dyan, ang mga means of transportation, may Tama. taxi, mag-arkila kang tricycle, may grab dyan. Tama. Diba? Oo. Dakulon ang mga panahon, dakulon ang mga paagi para makauli kita ng safe. No? Yes, tandaan na ang drunk driving bako siya sarong traffic violation kundi sarong criminal offense. Kaya Criminal. kulong ka kapag nadakop ka po. Criminal ka. Pagka nadakop ka, nagbabiyahing buyong, Tama. nagiinom kang buyong, nagdadrive kang buyong, lalong-lalo na pagka na-aksidente kang buyong na nagdadrive ka. Yes, sabi nga baka ma-aksidente ka na kayan, di mo na paghalato na baka partner pakatapos kang party, nasa burol ka na din. Yan ang pigsasabi ta, no? Maybe morbid pag dangogon, medyo baka umagayon pag dangogon, but Opo. it happens. Yes. Nangyayari po talaga ini. Oo. Di ba? Parang digdig kita sa mag-iingat kita, di ba? Correct. Mas dakol da partner ki mga na-aksidente na mga napaparainom baga base sa pag-aadal. Actually, so amiga ko kasuhapon, abanggi, nagapod sa ko, nabangga na siya. Di ba? Nabangga na siya ki motor na buyong ang driver. Pero siya bako man buyong. Bako man siya buyong. Okay. Binangga siya, so lubutan kan auto niya, so minalpok duman sa motor. Na-found out na so motor sinublian pa. Ayun. So doble-doble ang ano pa ito. Day pa kilisensya. Ayun. Day pa ki-helmet. Buyong pa siya. Okay. So yan po ang dapat na mga iwasan ta. So, mainom ka tapos maara-ara mo ng buyong ka, ma-drive ka pa, no? And then if there are fruits, no? Fruit salad, fruits, Basugo ng sa diri ki prutas. panganaan mo na iyan. Yan ang panganaan mo. Gulay tapos prutas. Di ilang kita duman sa puro pala chef lang. O Masiramon ko ta buko manangad bagay pandan. yan. Ano? Instead na magbuko pandan ka, buko ka na lang tapos so pandan. Sineparar. Oo. So, if may mga buko salad kaya baga dyan, mga Yes. desserts, Pwede na. fruit Paborito ko pa naman yan. salad, yan. Pag nagbuko ka ha, tawan mo ako. Dakulan baga dyan sa puro pag Gusto ko sa salad. Ay, ba, tigturo ko na nga naman sa natural na day ng salad. Okay. Tubig is life din. Yes. Diba? Baka malingawan ta na sigitang kakande, kita nagiinom tubig. Correct. Tubig sana. Mas dakol dapat ang tubig. Sabi nga ni kaniba, 3 point something liter every day. So sarong lawas kang tawo, no? And since na Pasko, bakasyon, so Opo. iba kadaklan sa tuya dahil trabaho, sana Okay. all. Di ba? Sana all nga. Oo. Apod gayan, mag-iwas banda po sa pirming Puyat. pupuyat, no?
perming magkaturog sa tamang oras, 10 to 4 a.m. Make it sure na turog kita during that time kasi during that time dyan po nag-repair ang sa tuya na lawas, makabawi ka sa mga pagal, no? Kung may lakad ning sa masunod na aldaw, magturog ng atab, no? Most especially sa mga kakian. And kaso nga ni, pagturog mo, may mga caroling sa imo. Paano man kami ni Kuya A? Okay. So, pagkatapos mag-caroling, turugan mo na. Balik sa dati. Okay. So, dako laon na epekto sa tuya partner sa salud kapag kulang kita sa turog. Dako Correct. makulog sa satuya, di ba? Baka magabot makulog ng payo mo. Opo. Di ba? Okay, so ayun, may mga ways na pwede kita gibuhon para maging maugma as in healthy ang satuyang Pasko na daiman nako kompromiso ang satuyang salud and of course, maugma kita kaiba ang satuyang pamilya. Yan tabi sa tuya po na pag-isip-isipan sa mga nakadangog nyan, i-share man po sa inyong mga kapamilya. Tangani na dahi po dyan na magbarasulan pagabot kan oras na kinaipuhanan mong idalagan ka sa ospital dahil po sa sobra na mga bagay-bagay sa imong buhay. Yes, correct. Sige, hello muna kay Madam Emilia Dalit Badillo and Elner M. Sapo. Nakatutok da. Thank you so much. Tanto me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? Okay. Ago, inatendan ko kang Sabado. So, Ano na? Istoryahin daw ako. yes, yung partner, Santo Cristo Mission Church, Ay, oo. official na siyang idineklarar bilang Santo Cristo Kuwasay Parish. So, yan ang bago. I-congratulate lang sa ang bago, si Father Calleja, Jonathan Oo, Calleja. And Father of course, Jonathan. ang sa tuyang si Ibi Piglan and si punong barangay siya ang kapitan sa barangay Dapdap and ang konseho, di ba? Yun. Congratulations, Tabi. Kuwasay na. Yes. Alright. Okay, sige. Sa masunod na aldaw, magiribanan man po giraray kita sa aga aldaw ning Martes. So tandaan Tabi, kasi natata pinag-irestoryahan ta po ining bagay na ini. Pirmi po, agrangay man po yan kan sa tuya ng mga katugangan ng mga nurses and doctors sa ospital na kada pag may selebrasyon, may dakol man po ang nadadalagan sa ospital. Yes, oo. Pero dumang partner sa mga pigkakakanta, dakol kaya ki mga persona nagagamit ng paputok, di ba? May mga violations din. Oo. Pero, bata ano? Dahil ko na sa natatara mo. Basta mapagalo na ngunyan magpa-hospital. Opo. Madidipisilan kita sa hospital. Yes. May dati mapagalo na po paano naman nga kami ngayon so nagpara urolog. Anong ulog? Ay, so mga sunod na kita ka mag-ururon. Okay. Abay okay. May nag-joke dilinawan tada akong anong putok, sabi niya. Ano pa man ang nagpuputok? Paputok. Paputok po. Diba? So paputok po na may pulbura. Yes. One day, baka may makaulay kita hali po sa tuya ng mga kinauukulan. Sa Regional Civil Security Unit, actually nag-contact na sinda sa kuya partner. Mga rin makandak na sinda ng inspection. And ma-start na sinda this week. And sabi ko, digdi sa Usapang Pamilya, open man ang program. Yes. Ayun. And so iba pang program sa DCGB. Alright. Okay. So keep safe everyone. Magkaigwa po kita ning maugma as in healthy pagselebrar kan Yuletide season ngunya na taong 2024. Okay, sige, maduma na po kami. Sa aga naman kita mag-irbahan. Nakaibata sa Lado Technical si Kuya Nems Flora. Sa IT si Jerome Martinez. Ako po si Kuya A. Iniman si Jenny Mati Balyaran. Mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya